Ko yulle toni sini tunggu tau bikin ke dari engka sunnahna Nabi te tu luar biasa pahalanya. Bahkan wedding ka makkeda sininna takkattai kemaneng di Quran. Aga iro? Datang salat berjamaah. Itu sunnahnya Nabi, Pak. Laoki mabbere jama, onro pentingna bere jamae, engka yaseng Abdullah bin Ummi Maktum, orang buta. Tau buta ye. Lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, wedding garo iya okko na bolaku massempajang, buta ka." Kasi, "Mabela topa bolaku pole masigi e, mega tona penghalang-penghalang." Awalnya Nabi mengatakan, "Oh ya, silahkan." Begitu keluar dari rumahnya Nabi, igore memang ko Nabitta. "Ya Abdullah, ko jolo." "Iya ko koki bolata, tengkalinga kate bang." Makkeda wingkalinga, laoki masigi. Iya. Iya, wingkalinga.